Некој Бартоломеј што газда Каракла. Каракла е пареано марноа. Кати? А глеме дан на ленда, не е опасно. Кала черапе, кала паре, кала черапе. Паре. Како Бартоломеј вика. Е калбе. Докато е. А рекламне, угарбено, цкно. Кати? Обожите кана. Кана сам чорре, каде лодел мај барвали пе. Бошта ви дам да се ме хана да чи паре, а највез. Највез пале си кате. Пале паре си. А ке кај рекламе осасти пе, а реклама. Ајде бе Марко, живели. Се спецојако нешто. Ника место, баш са стипе. Марко Милијаче, Андреа Аустрија, Бобанесе, Црномљаче, Лесе Чавенџе, Лесе Шураконенџе, Лесе Унуконенџе, Морбејаче, Соптјаче, Лаче Чавенџе, Унуконенџе, исто. Такоđe за мог Цалета, Радета, здравлje и веселje, sve najbolje, srećen im Božić, svima, živeli. И за тетка Јадранка прозда. Пиjem rakiju iz flaše, ne pijem više iz čaše. Malo mi bilo iz čaše, u Srbiji sad pijem iz flaše, da se nasitim.